idol. Tanom tag seedling sa talong idol. Para nang sa tayo lain nga ma-income kasunod mga buwan. Okay. Dagko mga kauban idol. Mura na gamay kayo. Tanom sa ko sa laing area idol. May panginabuhian sa bukid idol. Talong para makapay pamugas ba. So kapoy lagi sad pro suglam. Agon tahon. Tahon pobrel ka. Naghala ba itatanong no kay idol ay? Ako na usa tigtanom. Oy kauban. Kay busy kay akong partner sa balay ba, batos balay, makatabang katagsara. Nga ako ay parang bunog trabaho. Sige lang idol kay malipay basta anay abot panahon nga amunga ni daghan. Pag bugandaan sa imong dughan ba, butanaw nga daghan kay bunga da. Daan kay bunga sa ginong daghan eh. Bawi atong kahago. Bye idol.